Ṣubbem-d akken ay axir. Axaṭer ur d-yewwi ara ayen yelhan live-agi n wass-agi. Acu ara d-rnuɣ? Déjà tiɣimit-agi, yettusemma, akka ayen akka akk ara txedmem kunwi s tmaten-nneɣ, taysetmatin-nneɣ, imeslayen ara d-teqqarem, les actions akk nxeddem, anejmuɛ-agi akk idrimen. Wagi irkelli, il va faire une certaine différence. Ad ixdem akka ciṭuḥ, ad d-yernu kra ar tudert, ad d-yernu kra ɣer tudert-nsen, ad d-yernu kra, ad ten-iṣebber. Ad ten-iṣebber, d ayen ara ten-ijebren aṭas, aṭas. D ayen yesɛan azal, xas akka nekni ad s-nini ad ten-nessemẓi, ad s-nini ur nexdim acemma, mi kra n wayen ara yexdem wemdan di tegnit n ddiq i wayeḍ, netta ɣur-s meqqer, azal-is d adrar. Axaṭer yusa-d di moment-nni n lqerḥ. Donc, ad s-iḥuss aṭas. Hata wen-d-sɛeddiɣ awal, aql-i dagi yid-wen, a gma Ǧamal, am melmi d-yezzi wawal, aql-i dagi. Tanemmirt-im a weltma, aḥuddu aḥunnu fell-am. Aytmaten, abonnez à la chaîne YouTube Collectif n At Yiraten Mulac Uɣilif. Il y a pas assez d'abonnés, abonnez, ttxil-wet. C'est gratuit, mačči d lexlaṣ. Awen-t-id-awiɣ, ma yella kra lexlaṣ, nekk awen-ixelleṣ. C'est gratuit. Aywa. Ceggeɛ-d lkapun, lepla, ceggeɛ-d lepla, tewwi la diarrhée toute la nuit, ixdeɛ Rebbi, ǧǧiɣ acemma la cuisine-agi, ǧǧiɣ tefkiḍ-iyi axeṣṣar. Yerna ad tmerkiḍ dagi, tceggɛeḍ-as-d i xali-k Ǧamal. Enfin, ciṭ-a ma kan weltma, ma ciṭ n ccreɛ. Ad k-ixdeɛ Rebbi. Ferḥeɣ bien garni, yewwi uxeṣṣar iḍ kamel. Tura d Faṭima i teqqar acka k-yuɣen. Iḍ kamel ad tenker. Yexdeɛ Rebbi. Atan wala ɣur-s ur d-iṣaɛu. Akk ad k-teṭṭfeḍ iman, ur la ɣ-yestiri fell-ak, akka. Lkapun. Ẓer ur d-iṣaḥ wul. D tajeǧǧigt, bien sûr, la rose des sables. Honneur aux femmes, honneur aux femmes. Yiwwas la rose des sables, yiwwas la rose des idurar, yiwwas keččini daɣen, fell-awen. La rose des neiges, dayen, dayen, nekk ruḥeɣ les sables-agi, dayen, ɣaya ṣṣeḥra nekkini. Ṣṣeḥra d tajeǧǧigt. Ṣṣeḥra. Kemm ur ttbeddil ara isem, a Si Ɛqil, ur ttbeddil ara isem. Ur ttbeddileɣ ara, ur ttbeddileɣ ara. La rose des neiges, tajeǧǧigt ideflawen. Bientôt ad tsemmiḍ tajeǧǧigt idurar, bientôt ad tsemmiḍ tajeǧǧigt daɣen idurar. Ideflawen, ideflawen, adfel résistante. C'est ça la vérité. En fait, nniɣ-awen-d, nekkini yakan, je suis même pas militante, je suis sympathisante, kan akkagi kan, j'ai décidé de ɛawdeɣ akk ad ruḥeɣ ɣer tmurt. Ulac wi d-yennan, ulac win akk, walaɣ kan d acu i lbaṭel i yellan, ẓriɣ d acu akk, msakit, amek i ten-ṭṭfen di lbaṭel, amek i d-ssufrint akk tiyemmatin, quand même, nesɛa akk tiyemmatin, neẓra, je m'absente yiwwas deg uxxam, yemma akka i tettergigi fell-i. Donc, imagine, tiyemmatin, imagine yiwet ad s-iruḥ mmi-s ɣer lḥebs. Ulac wi d-yennan, ulac, nniɣ-as ad ruḥeɣ, sawleɣ-as ma deg uxxam, jamais ad ɛefseɣ tamurt-agi, mi kksen di 87, tagi ur ttekkiɣ ara. Ur ttekkiɣ ara i lbaṭel, j'ai une conscience, je vais avoir une conscience tranquille. Jmaɛ liman, jamais akk akken teqqar akken tagrawla, jamais ad ɛefseɣ akk tmurt-inna, armi ur kkisen ara le 87 bis-agi. Revenons, mbeɛd ad d-rnuɣ les étudiants. Bɣiɣ ad sen-iniɣ, il y a toujours, ma llan dagi les étudiants-agi gar-aneɣ, ad wen-d-iniɣ, ma yella tugadem ad ken-awin ar lḥebs, neɣ travaillez discrètement, xedmet des petites affiches akkagi, xedmet, voilà, telle date, msefhamet ɣef bɛaḍ les dates, xedmet, distribuez ça discrètement daxel les salles, daxel, voilà, di les lycées, di yexxamen, di tuddar, ulac win ad ken-yeṭṭfen. Xedmet de la nuit, neɣ ẓriɣ ara ma yella d ixyaṣ, jmaɛ liman ad ken-xellṣeɣ, ma yella d idrimen, y a pas de souci, on va vous payer, mais il faut bouger. Ça demande rien du tout, hein. Tu mets une petite affiche, voilà, 20, pas même pas, c'est pas le 20 avril. La grève est limitée à partir de cette date-là. Aṭas imeḥbas i yellan, i ikecmen ɣer lḥebs, il est temps ad d-nessufeɣ, ẓriɣ ara le langage-ines. Et puis voilà, vous distribuez ça dans les salles deg yiḍ, surtout di Ḥesnawa, deg yiḍ, ils ont accès, tteffɣen deg yiḍ, mačči am Bastos. Kra les étudiants di Bastos et les étudiants universitaires, et voilà, le message il va passer. Xersum ad nessaweḍ ar 30%, aql-aɣ ass-agi on est à zéro, personne ne s'intéresse, ur ẓrin ara même pas belli imeḥbas. Ça, c'est très grave. Et c'est quelque chose de très facile. De mobiliser Leqbayel, les étudiants, surtout les lycéens, c'est quelque chose de très facile. Mais il a des idrimen, atan d nekk i wen-d-yennan, je vous promets que je vais vous payer. Hata. Mais bougez. Soyez des acteurs, que chaque génération txeddem lḥaǧa. Chaque, nekkini, je suis très fière, imi ttekkiɣ di les grèves n CEM, di lycée, di l'université. C'est pas grave, on aura, tant mieux. Mais moi, je suis très fière et j'ai ma conscience tranquille. Et j'espère que c'est votre génération, c'est à vous de le faire. C'est votre devoir. Tanemmirt i ma tajeǧǧigt. Tura ad d-tessufeɣ lkakal-nni carte bleue, neɣ nenna-d nekkni xelleṣ. Aqerruy-iw ula ṣṣif. Xelleṣ, y a pas de souci, xelleṣ. Mais il faut qu'il bouge. Ata ur qqar ara kunwi di ɣerba terwam ccrab, terwam wihin, terwam, nerwa beḥri, nerwa. Mačči d, nerwa. Mačči d, nerwa idrimen. Neffeɣ-d axaṭer, c'est justement, c'est une raison i ɣef i d-neffeɣ. Atan nesɛa yakk axi les passeports algériens, nesɛa, lla wi i s-yennan dagi, ad ruḥeɣ ad ḥerqeɣ ɣer Wehran, ad ɛiceɣ di Wehran, yak, atan ur nettḥeraq ara, on a les passeports, on a la carte d'identité, lla wi s-yennan dagi, jmiɛ liman ad ruḥeɣ ad ɛiceɣ di Wehran neɣ di Tlemsan, neɣ, non, nḥerq-d akk ar l'Europe. L'Europe i nebɣa ad nɛic, parce que on veut un pays comme en Europe. Akkagi nebɣa ad nɛic, akkagi ɣ-d-yewwi lḥal ad nɛic, ca yehwa-yaɣ. Et on va le faire. Akkagi nufa abrid-is, akkagi ad nkemmel. Chaque génération, elle doit donner quelque chose de son côté. Et c'est à eux de le faire. Bla mziyya, bla mziyya-nsen. Xas akken nxelleṣ bla mziyya-nsen. Voilà. Dayen, on a marre. Yucen, yeḥka-yi-d yiwen cousin meskin iɛedda-d la Turquie, atan d film Hollywood i d-isɛedda dinna. Acu leɣwab i d-iɛedda, d acu, amek i d-yewweḍ la Grèce, amek i ten-wten, amek i d-yufa apaspuṛ dinna, apparemment iqedder dinna apaspuṛ bac ad tɛeddiḍ ɣer Fransa, iɛedda-d ɣer Fransa, ass-agi nniɣ-as, est-ce que tu regrettes, imi ḥaǧa ad tɛawed ɣer s wadda, ad tɛawed ɣer s wadda. L'essentiel ttɛiciɣ di tmurt-inna. Alors, ulac yiwen deg-neɣ dagi i iḥerqen ad iruḥ ad iɛic di Wehran neɣ di Mestɣanem. Fransa yakk i d-nḥerq. Ur yelli d idrimen i ɣ-d-yewwin, ur yelli d lehna kan i ɣ-d-yewwin. Tamussni d ddunit. Kun d idrimen aql-aɣ nxeddem akk dagi les fortunes di tmurt. Tura weltma, monsieur le billet, rnu as-isenti. Atan ɣer ɣur-neɣ. Acu i yeǧǧan isem n Yuɣal Ḥakim neɣ n Lɣerba, s fell-aɣ, imi yellan dinna, i yerwan lḥif, atan acu d-yiwen. Wala-nsen i yellan di lḥebs, d wid yerɣan i ɛerqen. Nnan-as neḍqet fell-aneɣ ɣef Ǧamal, ɣef Tjeǧǧiga, fell-as tmusni, Faḍima. Bon, wala nehder fell-aneɣ, nehder ɣef iman-nneɣ, vos droits, demandez vos droits. Uqbel ad tawḍem si lḥebs. Xaṭer imeḥbas kksen-aɣ les droits. Imeḥbas atan daxel lḥebs, 87, c'est faux. Tafekka ssebba, atan daxel lḥebs, anda ur xedmeɣ akka. Yeffer ad xedmeɣ akka, ussan-agi da. Nekni ǧǧan wid nnan as xedmeɣ akka. Ayen nebɣa ad kemmleɣ dinna mi d-izewǧ, yagi-d-ugar, yagi-d-ugar. Nekk ma ttmeslayeɣ, ur ttmeslayeɣ, wid iqeddcen, wid iqeddcen ur ẓriɣ. Mais wid iqeddcen, ad nessawel ula d ad nconvaincu lɣaci wiyaḍ ar ɣur-neɣ. Ayen d-yeqqimen, ma qqimen sin Leqbayel, mazal ur dduklen ara, ilaq ad nsuɣ fell-asen lḥal. Alors, ma d hedreɣ kulci. I les citoyens kabyles umata. Di srid-agi, ssawaleɣ i les citoyens kabyles, loin de toute tendance politique, loin de tout. D atmaten, d taqbaylit, d l'humanité. Ass-a, azekka tuɣal ad txedmeḍ action, ad tbeddel kulci. Le monde entier, les Chinois, les Russes, les Arabes. Ma tebɣiḍ, d ayen ur d-ssawaleɣ akka. Ssawaleɣ i les citoyens, ad ḥerken. On est tous concernés, ḥuzaɣ akk tiyita. Ur nesɛi akk allaɣ n ttxemmim-is. Ur neznuzuy ara allaɣ-nneɣ akk ḥerken. Ay d-qqaren ḥerken wid, tanemmirt-nsen wid iḥerken. Ad ssawaleɣ wid i iḥerken, ahat ma ḥerken, sɛan capacité ad ḥerken, ula d iḥerken. Llan kra ahat sɛan capacité. Kfar, xaṭer ur teqqim ara s aḥerken n yiwen. D ayen kan i yessefk ad tsemmet, ad yettḥerrik, ahat ad yesɛu, llan ugar zemren ad xedmen plus, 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 iḥerken. Ahat kan d tikkelt ad xedmen. Anda llan les universitaires, ur ttseggim deg Fransa. Di l'Europe, les universités, le monde entier, c'est des bonnes universités, d'une façon ou d'une autre, tu vois, ad tafeḍ la solution. Ad tafeḍ la façon de poser le monde. J'attends pas l'autorisation de quelqu'un personnel, mais là, les autorisations de le monde, de l'État d'imposer. Ad ḥerken. Akken iḥerrek imposer iman-ik, iḥrec. Iḥrec, iḥrec. Iḥrec imposer iman-ik. Ad d-nini, ad d-nini kan, ma neqqar, ma neqqar kan imposer. Atan les Algériens, ḥerrek n Algérie, atan ṣṣut lḥerk, Fransa ḥerk, Macron, neqqar deg-s. Aṭas n ẓẓedmen kan, ula d kul ilaq ad nɛawed nẓeddem, kul lḥeqq ula ad nẓeddem, kul lḥeqq mazal ad nettiki l'autorisation. Non, lḥeqq ad xedmeɣ. Wala ɣur. Tanemmirt-ik, a gma. Mawrac Urif, ad wen-d-sɛeddiɣ une chanson n chaîne Surprise, ils ont fermé des hommes libres. En attendant, ad wen-d-sɛeddiɣ tiɣri s trumit ɛla kulli ḥal. Si ça vous dérange pas. Attan ihi di lxaṭer. Ils ont enfermé des hommes libres, pensant éteindre leur lumière. Mais sous les murs, sous les décombres, leur souffle éclaire l'univers. Le fer des geôles peut meurtrir, le vent des coups peut faire plier, mais jamais l'âme ne s'éteint quand elle est née pour résister. Chaque pierre porte leur nom, chaque matin porte leur heure. Et chaque battement de cœur est un tambour contre la terre. Mères, pères et frères en cœur, garde vivant ce feu sacré. Car un jour prochain sans douleur, ils reviendront tête levée. Et ce jour-là, la terre entière entendra l'écho de leur voix. La liberté ne meurt jamais, elle renaît à chaque pas. Chaque pierre porte leur nom, chaque matin porte leur heure. Et chaque battement de cœur est un tambour contre la terre. Chaque pierre porte leur nom, chaque matin porte leur heure, porte leur heure. Les chaînes se briseront, ils ont enfermé des hommes libres, pensant éteindre leur lumière. Mais sous les murs, sous les décombres, leur souffle éclaire l'univers. Le fer des geôles peut meurtrir, le vent des coups peut faire plier, mais jamais l'âme ne s'éteint quand elle est née pour résister. Chaque pierre porte leur nom, chaque matin porte leur âme, et chaque battement de cœur est un tambour contre la fièvre. Mère, mère des frères, leur garder vivant ce feu sacré, car un jour prochain, sans douleur, ils reviendront à leur vraie. Ce jour-là, la terre entière entendra l'écho de leur voix. La liberté ne meurt jamais, elle renaît à chaque. Kuǧǧa, ad tkemmlem ur d-ara umbeɛd tiɣri n yiseɣ, tiɣri n yiseɣ s tṛumit, ad teslem. Atan wul ar ɣur-wen a ṭṭbib, atan wul ar ɣur-k a ṭṭbib, iṣuḥ-ik-id wawal. 26 heures, quelque chose que t'as. I d-iɣlin gar twacult am nekkni, ah ya ṭṭbib. A ṭṭbib, waqila ula d kečč atan tella teǧǧiḍ-d rrmis-nni d tama-k. Ula d kečč waqila tura seg i teǧǧiḍ-d rrmis-nni-inek, Faṭima-nni-inek. Ah, mais tu vois, en fait, la liste imeḥbas. Atan gma-tneɣ Nasem d-ijaweb, gma-tneɣ Nasem, ulac-it. Ukuru, si atan dagi. En tout cas, dépassé plus de 600 weltma. Bla les condamnés à mort, bla les IST, bla la ttmeslayeɣ la Kabylie, irkelli, atan, ma wagi, gma-tneɣ Mass Usama, mi yeqqar plus de 500, plus de 600, Mass Usama. Acḥal llan tuɣ siwel, neɣ ẓer anda ten-llan, acu la source n zman i ten-, wala tura, ma tmeslayeḍ kan ɣef les indépendantistes, il y a plus de 500, ma terniḍ-d wigad akk lḥarak, il y a plus de 600. Ufan Leqbayel ɛla kulli ḥal. Neḥseb ara wiyaḍ. En fait, je vais d-iniɣ akkagi, parce que ma txedmeḍ dagini, collectif n Larebɛa, Tilelli, juste une petite idée, hein. À chaque fois txedmem akkagi une photo umeḥbus n Larebɛa, neɣ imeḥbas nniḍen, et à chaque minute akkagi, vous tournez, yal tikkelt yiwen, yal tikkelt yiwen. On parle de chaque famille, chaque, ẓriɣ, tfehmeḍ-iyi. Yal tikkelt ad nxemmem akkagi, ad txemmem dagi une petite photo n yiwen umeḥbus, puis on parle de lui, nẓer anda-t, nẓer d acu, nẓer d acu t-yuɣen, nẓer d acu ḥwaǧen, et puis ad ɛeddint akk les familles yiwet yiwet. Akkagi nẓer, on va avoir plus d'infos, plus de acu ḥwaǧen, plus reconnaissance daɣen, parce que fell-aneɣ i iruḥen lefɛayel, iruḥen lḥebs. Je confirme ayen i d-yenna weltma. Je confirme, par contre, am d-yenna weltma. Nesɛa weltma-tneɣ iqeddcen am akken d-nna seg Lina Udraɛtin. C'est elle qui s'occupe de tout ça, nettat tettarra-d, am akken d-nniḍ, chaque jour n waddar, tettarra-d deux, trois, quatre personnes, chaque fois tettbeddil. Mais c'est les otages, que des otages, ternu-asen-d un écrit à côté, neɣ une musique à côté, une musique, bien sûr, c'est pas une musique n ccreḥ. Anta live i txeddem, je ẓriɣ ara, je savais pas. Ur txeddem jamais, txeddem live, jamais twalaḍ. Ah, d'accord. Tqeddec dans l'ombre, deg imi nniɣ-as deg Lina, je leur rends hommage i Tlelli akked Faḍu, d tilawin iqeddcen dans l'ombre. Xir iqeddcen dans l'ombre, a weltma, ur nettwaliḍ ara les réseaux sociaux, mais Non, c'est pas ça, c'est que les réseaux sociaux, c'est publié. Surfet-iyi, ma yella dagi akk i nella, on ẓra même pas combien de prisonniers i yellan. Moi, je trouve que c'est un peu grave. Normalement, on doit être au courant, acḥal imeḥbas i yellan, d acu, acḥal n twaculin, acḥal n tawacult, d acu teḥwaǧ. Voilà, c'est dagi kan i bɣiɣ ad d-iniɣ. Après, j'ai cherché sur Siwel, j'ai cherché un peu les infos que je trouvais, ur d-ufiɣ ara vraiment la liste complète n yimeḥbas. A weltma, azekka atan gma-tneɣ Allas, docteur Allas At Musa, ad d-ixdem srid azekka 19h, ad d-imeslay ɣef annect-agi, justement. Atan ad d-isel, atan seddaw-am. Il va détailler ça, il va, netta akked umastan, ils vont détailler kullec, amek i ttɛicin, acḥal i yellan, acḥal les condamnés à mort, acḥal les condamnés à 20 ans, et tout ça en détail, atan seddaw-am ad d-isel azekka 19h. D'accord, parfait. Nniɣ-d seg llina, balak ur d-lḥiqeḍ ara. Je l'ai dit, il a préparé, il a fait un travail acharné ula d netta, sina ḥuddu ḥuddu fell-ak. Argaz s yiseɣ, argaz s wawal-is, malgré il est pris par son travail, mais toujours taqbaylit-ines attan deg wul-is. Comme tout le monde, quoi. Wigad iqeddcen, bien sûr. Ma d wigad-nni yestufan, ttruḥun-d reggmen-d neɣ ttdinigren, wigad-nni ur ẓriɣ ara. Ils ont pas d'idées, ils ont rien, ttruḥun ttdinigren, wigad-nni ur ẓriɣ ara ma existin akk sɣur-i, ur skiddibeɣ ara weltma. Ah, txedmem communiqué en commun, d'accord. Atan Miqal, d'accord. Il va confirmer gma-tneɣ Allas, azul, rebonjour a ṭṭbib. Azul fell-awen akk. Aql-aɣ deg leqdic-nni a Ǧamal a gma, tura ma yella nfukk-it, c'est-à-dire nfukk le sujet-nni, c'est-à-dire nessili-t, parce que akken tɛelmeḍ, amastan, c'est un prof de l'université, donc ass-a déjà, tura mi tettmeslayeḍ, mi tettlaɛiḍ akken lliɣ yid-s. Voilà, donc ma yella nfukk-it zik, c'est-à-dire azekka, on peut, c'est-à-dire développer encore plus. Sinon, ad nefk azekka ciṭuḥ, umbeɛd la semaine prochaine, ad nexdem un live spécialement directement pour le sujet. Le temps de voir exactement les éléments, exactement, c'est-à-dire ilaqen bac akken ad d-nmeslay ɣef wannect-a. Bon. Exactement. Surtout, Mastan, il a un petit peu accès avec les avocats, ses confrères, quoi. Yerna, parce que c'est des examens ar ɣur-s, donc c'est pour ça. D'accord. Ah, ok, d'accord. Oui, parce que même dagi, parfait. Même dagi, ad qqaren akk, on n'a pas le chiffre exact. Donc, je suis en fait, nombre. Ma d yiwen, ma d yiwen, ma d yiwen. Qala micro-nnek a Yucna. Ah, c'est loin, yebɛed micro-nnek, yebɛed micro-nnek. Akka tura. Akka, c'est bon. Normalement, ccɣel-agi nekk hedreɣ déjà acḥal-agi fell-as akk, le collectif-agi, les avocats i yellan di tmurt. Puisque la Ligue des droits de l'homme algérienne, ayen ɣelqen seg uzman acḥal, ur texisti ara tmurt. Tagi la Kabylie attan di lɣerba. Les avocats i yesɛan l'accès. À part les avocats, je pense amek ara d-naf les solutions. Les comités de village hnan, wten akk nneḥ, nzan akk, neɣ les étudiants. Les étudiants, akka d-nniḍen-ina, zemren ad d-ddren l'assemblée. Ttemyagaren akk di Ḥesnawa, zemren ad d-kkren. Kul la région, di tameddit ma d-nejmeɛ texxamt neɣ akka d-nejmeɛ, keččini a winnat n Buɣni, daɣen Buɣni, rebɛa les communes, kul la commune ad teẓreḍ à peu près, wagi n Iferḥunen, wagi Uqbu, wagi ad markin, ad ṭṭfen à peu près. Dagi akka i nezmer ad nẓer. Neɣ ur ẓriɣ ara, normalement, akka i tzemreḍ ad teẓreḍ les chiffres exacts. Xaṭer tzemreḍ ad teẓreḍ, ur teẓriḍ ara, llan ma d tawint n wacu i kesben yis-sent. Ur teẓriḍ ara. Point, ad d-ssuffɣen lɣaci comme quoi, point zeɛma ɣef l'affaire kan akka, netta, point politique. Ulac wa yessnen yis. Ulac wa d-tehdrem fell-as, parce que ma d-sen-ǧǧa Rebbi, ad sen-d-awin, ad ssuffɣen axbar, comme quoi, point ɣef lḥaǧa, ur teẓriḍ ara yakk. Ay txelqem taqsiṭ, teḍra déjà, teḍra déjà, teḍra déjà, un prof universitaire, point d-as qqaren teẓẓiḍ lkif daxel n tebḥirt-ik. Seg ɛni-as-d awi-tt iẓẓan ifri, mačči d tiẓẓin, ama awi-tt ifren dinna, deg uxxam abandonné, yettali depuis wacḥal ar ɣur-s, xedmen-as acḥal i d-yuli ara wwin-t-id di lḥebs. Umbeɛd lɣaci ur ẓer ara, aṭas i iheddren nekkni ɣef wannect-nni, après avec le temps, découvrin lɣaci. Safi, ilaq une enquête, les avocats qui se Yucca, wagi c'est un avocat, ilul di Fransa, yeɣra di Fransa, il est prof à l'université, troisième, quatrième, cinquième année en fac de droit, en même temps avocat, d aqbayli, yettmeslay taqbaylit, iḥemmel taqbaylit, on lui a proposé le ministre de la Justice, il sait pas qu'elle a refusé, il n'a pas voulu parce qu'il n'a pas le temps avec ses deux emplois, il est trop chargé, mais iqeddec ɣef teqbaylit en même temps, ad k-t-id-iniɣ s kra n wigad yekkat cwar d leklen, les réfugiés politiques, akk i s-daxel akk les dossiers-nsen, c'est lui qui défend, quand il y a un refus, c'est lui qui plaide, d argaz iqeddcen, d lɛebd issen lqanun, d lɛebd yeɣran les droits internationaux, les droits pénals, yessen, mačči d lɛebd ad d-iruḥen ad d-yesbexbex si leṣfar n dernière fois, c'est d lɛebd yettsetḥin, ixḍa akk les réseaux sociaux, d ṭṭbib neɣ alas qui l'a poussé à venir ar TikTok, ar sirid n gma-tneɣ alas, sinon ixḍa akk, jamais tessiwḍ akk, il n'a pas le temps pour ça. D lɛebd yessnen, yeẓra amek d-yessusuḍ Rebbi-s, yeẓra amek iwet, yeẓra amek. Mačči, c'est pas un avocat algérien. Neẓra les avocats algériens ttaggaden, nekkni nesɛa fell-as asekkin. Ur k-id-fhimeɣ ara, Ǧamal, mačči ur fhimeɣ ara cwiya des points. Bon, d ayen i d-ɛni. Temsal les avocats, les avocats, temsal les avocats, nesɛa fell-asen, nexḍa n wigad, nniɣ-d, sḥefḍen-asen comment contourner les lois. Mi llan nekk ttwali ṣafi, Ǧamal, llan nettwali di Facebook, tpartajin, nekk ttwali ṣafi. Dinna, dinna, ttdifundin les détenus. Mais dinna, on n'a rien à foutre, dinna. On n'en a rien à foutre, neẓra dinna, ils peuvent rien faire, mais l'international. Alors, les affaires, et il faut, après, c'est un dossier, c'est un dossier, les détenus, les détenus, les otages, les avocats, ben, C'est trop tard, ṭṭfen-ten, acu ara xedmeɣ? Nekk ur ssineɣ ara, ur skiddibeɣ ara, ur ssineɣ ara dderwa, ur ssineɣ ara. Anda win, yiwen ad s-sersen aqendur aberkan, zeɛma c'est un avocat, c'est des fois rien du tout, des fois juste son casque, son beefsteak. Wagi neẓra-t irkelli. Dommage, peut-être llan wigad gar-asen qui sont honnêtes. Malheureusement, ɣelben-t wigad qui sont ripoux, qui sont la vôtre, d ayen i k-d-yenna gma uccen. Atan wurawen n tmawka, ad d-ternuḍ awal a tajeǧǧigt. Nniɣ-as, depuis quand i tesɛiḍ un avocat di Lezzayer, yewwi-aɣ-d izerfan-nneɣ? Ala, s-qqareɣ, sxerḍen-ten amek ad ttagren aya. Non, depuis X temps, nekkni mačči d avocat gar-aneɣ. Jamais akk nesla yiwen, yenna-d atan un avocat-agi, ayɣer akk tessnem kunwi dagi isem un avocat connu di tmurt? Kabyle, neɣ zeɛma, je connais aucun. Jamais akk nnan-d tel avocat yefra tamsalt, neɣ jamais. Je suis toujours la mobilisation. Imeɣban n tuddar, msakit i iferrun timsal. Donc, mačči sagi ad d-nifun kra les avocats, ur ẓriɣ ara. Ur sliɣ ara yes-sen nekk. Ma di Fransa d tamsalt nniḍen, Fransa tban. Waqila newweḍ-d ar taggara, si weltma-tneɣ tebɣa ad teɣreq srid. Ma tebɣam ad wen-d-rreɣ tiɣri, neɣ ad d-tinim awal aneggaru, ad clôturer s teɣri. Tiɣri n yiseɣ s trumit ameɛna. Weltma-tneɣ tettarra-tt-id s teqbaylit, nekk ad wen-tt-id-rreɣ s trumit. Akken ad clôturer awal aneggaru, ma ulac uɣilif, aytmaten yessetma. Ur tessawḍem ara même pas 50K. Ouais, ouais. Ulac aṭas sagi. A weltma Doliprane, mačči d nekkini a weltma Doliprane, teqqar pourquoi frère Ǧamal, mačči d nekkini a weltma Doliprane. Remḍan, yettnebbi qelb-luz kan. Ah, tessen ula kemmini, ziɣ ula kemmini. Akka, wali taggara Ǧamal, surtout kan ad d-nawal taggara ṣubba. Comme d'habitude kan, snat twaculin-agi tabɣest kan. D lweqt kan, d lweqt ad iɛeddi. Courage. Yiwwas. Ama Saɛd Bun d-iǧǧan isem-is s ddheb, yennaɣ ɣef tidet. Mačči am win, akken s-yenna winat, Mulud Mɛemmri, yiwen yella, ulac-it, wayeḍ ulac-it yella. Arrac-agi nneɣ hnan ulac-iten, llan. Llan wiyaḍ, nekkni nella ulac-aneɣ. S yisem-agi nella d'ailleurs dagi. Awal-iw ad ken-ǧǧeɣ d wid aḍris. Tanemmirt-ik a Uclim. Nekk ad k-fkeɣ kra a Ǧamal, puisque d awal taggara, uqbel ad tesɛeddiḍ tizlit n Leglak. Yerbeḥ. Félicitations, azal. Mazal, j'ai laissé les femmes, honneur aux femmes en dernier. Atan weltma d Doliprane, maɛlic, qqimet ciṭṭaḥ, tlaḥqeḍ tura, terwa zzlabya, kra Doliprane. Melluz. Qrib melluz, ɣur ma m-d-iceggeɛ lkapun-agi, ur m-d-iceggeɛ usamak-inu, ma ur ẓriɣ ara kan. Ɣur-m. Atan ula nesṛu. Donc, félicitations, ɣas akken nesṛu, i wakken ad tfehmem wiyaḍ daɣen. L'injustice peut enfermer un corps, mais jamais une cause. Nos prisonniers sont des étoiles qui brillent au-dessus des murs de leur geôle. Tôt ou tard, l'échelle se brise et la vérité triomphe. Nos frères et sœurs reviendront libres, portés par l'amour et la détermination de leur peuple. Un combat juste ne se perd jamais. Nos prisonniers ne sont pas seuls, car chaque battement de cœur kabyle résonne avec leur courage. Ils ont arraché, pardon, nos êtres chers à nos foyers, mais ils ne pourront jamais arracher leur mémoire, ni notre espoir. La liberté viendra. Et ce jour-là, nous serons plus unis que jamais. Taneggarut, c'est pour exactement leur famille, les familles des prisonniers et tout, des otages. À toutes les familles de nos prisonniers, votre douleur est la nôtre, votre patience est notre force, et votre combat est celui de tout un peuple. Nous ne cesserons jamais de nous battre pour leur liberté. Tilelli i yimeḥbas akken ma llan di yal tama di tmurt taqbaylit. Tanemmirt-ik a Ǧamal a gma, tanemmirt i wid yellan deg-neɣ, tanemmirt i Faḍila i d-ixedmen live-agi. Tanemmirt-ik a Ṭṭbib. Ad nwala weltma-tneɣ Tajjit ad tas-d uma dar tmussni-nneɣ. Oui, mais qqimet ad tsellem, bien sûr, i tiɣri, ad tsellem i tiɣri-agi s tṛumit. Atan wul weltma Sophie yezmer dawal. Ouais, j'assiste sur ça, kan, Seigneur, les étudiants n Tizi Ouzou, Bgayet, les lycéens et tout, moi, je supporte, xedmet une grève d'une manière discrète, ur décidé, ur teqqarem ara, déjà tḥemmim, ur teqqarem ara. Qqimet une grève illimitée, alamma ffɣen-d imeḥbas, kunwi kan la solution, ça a été toujours comme ça, akka i d-nelḥa pendant des années, et ça a marché, et ça va marcher. J'espère bien, xas uma ad ilin akkagi une petite poignée d'étudiants akka i iḥercen, i imeɛnen, mais lḥaǧa deg idrimen, y a pas de souci, on va vous payer. Voilà, tanemmirt-nwen, tilelli i yimeḥbas. Tanemmirt-im a Tajjit Ideflawen. Massa tamussni d tafat. Tanemmirt i gma Ǧamal, tanemmirt akk i wid d-iɛeddan di srid, tanemmirt akk i yimeslayen icebḥen i d-tennam, tanemmirt akk i les propositions uɛawen, ama s tedrimt, ama s wawal ẓidan, ama s kra ma yella, la présence-nwen déjà, la présence-nwen déjà, c'est une forme de soutien, pourquoi pas, nejmeɛ-d akk dagi yiwet twacult, ilmend twaculin-nneɣ, tilelli i yimeḥbas-nneɣ, tilelli i warraw-nneɣ anda ma llan, lawan-agi, ẓriɣ sellen-aɣ-d s wulawen-nsen, xas ulamma ur d-sellen ara s imeẓẓaɣ-nsen, tabɣest i twaculin-nsen. S-d-iniɣ i tyemmatin, ṣebremt, ad tifrir tagut, ad d-yas wass deg ara tifrir tagut, ad d-yas wass deg ara iruḥ akk wagu-agi i ɣ-imedlen akk allen. Arraw-nkent d arraw-nneɣ, s yis-i nezdi lqedd-nneɣ, ama di tmurt-nneɣ, ama gar leǧnas nniḍen. Arraw-nkent d iseɣ n tmurt n Leqbayel, d iseɣ-nneɣ. Arraw-nkent s yis-sen i nerfed aqerru-nneɣ. Surfet-iyi. S yis-sen i nettzuxxu anda ma nedda, anda ma nella. Ha-t-ah tilelli, nessaram kan tilelli, nessaram kan ḥaca ayen yelhan. Ad tefsit akk tkerrisin, ad rẓent akk, ad rẓen akk leqyud-agi i ɣ-icudden. Nessaram ad d-isuḍ waḍu n tlelli. Wa ad qeɛden lexwaṭer, wa ad mḥababen yimdanen, wa ad d-teɣli tayri, wa ad d-teɣli tegmat, tadukli, ladɣa gar-aneɣ. Tanemmirt-ik a gma Ǧamal, kečč i d-yefkan afud aṭas i live-agi. Isellen-agi, tanemmirt akk i watmaten-nneɣ, ama d wid d-isellen, ama d wid d-imeslayen. Tanemmirt aṭas, aṭas. Ma d kemm a Faḍila, lkuraǧ a weltma, aql-aɣ dagi yid-m alamma d taggara. Alamma ffɣen-d imeḥbas di lehna. D ayagi sɛiɣ ad t-id-iniɣ a gma Ǧamal. Tanemmirt-im a weltma tamussni, aḥuddu ḥennu fell-am ula d kemmini, lkuraǧ-inem, tabɣest-inem i tesɛiḍ i teqbaylit, lḥir i tesɛiḍ i teqbaylit, weltma-tneɣ tessefruy. D acu kan, tgumma ad tefru ass-a. Ass-agi han truḥ-as lava, axaṭer mi d-ruḥen ar srid, akka srid axxam n lǧanaza, nettaǧǧa ɣer-s axxam n lǧanaza, non. Tzemreḍ ad d-necraḥ ciṭṭaḥ seg atni txedmeḍ un terme psycho, tenniḍ-d necraḥ ṣṣeḥ, taḍsa telha. Oui, oui, bien sûr, a gma Ǧamal. Oui, mačči d truḥ la voix, c'est kan ad k-d-iniɣ, lehlak tikwal helkeɣ, lehlak i helkeɣ, tikwal yettruḥu-yi ciṭuḥ nnefs, tikwal kul tikkelt amek, tikwal sɛuɣ des difficultés à respirer et tout, mbeɛd yettruḥu-yi ciṭuḥ. Surfet-iyi. Am d-ifk Rebbi, am d-ifk Rebbi ccfa s lɛeǧla a weltma, atan ṭṭbib slig-m ma yella kra, atan ṭṭbib slig-m ma yella kra, si c'est vrai, netta iḥemmel tout ce qui est remède. Nekkini, à chaque fois, les remèdes traditionnels, ça, c'est sa pratique, jamais am d-ifk akk tikacin, remèdes traditionnels, ad tḥusseḍ iman-im en forme, ad d-tuɣaleḍ jeune, malgré mazal-ikem jeune, mais ad d-tuɣaleḍ très jeune. Mačči d ugar, a Ǧamal a gma, mačči d ugar. Tanemmirt, tanemmirt-nwen, tanemmirt a Yunes daɣen. Tu me contactes en privé, ma ça, il n'y a pas de souci. Tanemmirt aṭas, tanemmirt aṭas. Mačči d ugar. Mačči d acu kan, ad wen-d-rnuɣ ula ad s-ɣelqeɣ live dagi, a Ǧamal a gma. Petite analyse kan i xedmeɣ. Je pense qu'aujourd'hui, l'erreur fatale de l'Algérie, l'erreur fatale de l'Algérie, c'est d'avoir emprisonné exactement les innocents kabyles. C'est une erreur, c'est une grosse erreur, hein. Wacuɣer, c'est-à-dire, l'erreur i texdem akka-yi, ça va la conduire exactement à l'effacement de l'Algérie dans la carte géographique. C'est le début de la fin de l'Algérie. Tanemmirt-nwen, afud igerrzen, ar tufat. Tanemmirt-ik a ṭṭbib. Uqbel ad ɣelqeɣ, uqbel ad clôturer, nekkini ad d-iniɣ je remercie le collectif n At Yiraten i d-ifkan asiweḍ. Wa wen-d-iniɣ a tiwaculin-nsen, on est avec vous jusqu'au bout. Ayen umi nezmer ad t-nexdem, nekk ur ɣriɣ ara, ur xdimeɣ ara tasertit, mačči d lɛebd. Mais aql-i yid-wen jusqu'au bout, jusqu'au dernier souffle. Wa wen-d-iniɣ lkuraj, tabɣest. Am d-répondre à Doliprane, il faut leur donner beaucoup d'argent pour les rendre heureux. Efk-asen kemmini ṣurdi-nni a weltma. Nekk ɛyiɣ sserbayeɣ, d ayen ufiɣ ddmen ad ttwaregmeɣ. I d-regmen, i ttḥasaben lǧib. Donc, ma ɣas-d-fken ṣurdi, efk-asen kemmini, kemmini n Rebbi. Ur d-qqar ara kemmini, a Dda Ǧamal. Kan ay dis Doliprane. Bon, a wen-d-rreɣ la chanson-agi, Tiɣri, ad d-saleɣ ɣur-wen. Ce cri n'est pas un cri de peur, ni le soupir d'un cœur brisé, c'est l'écho fier de la douleur d'un peuple qui refuse d'abdiquer. Ils ont lié leurs mains de fer, pensant réduire leur foi en sang. Le combat est une guerre d'un peuple qui refuse d'abdiquer. Ils ont lié leurs mains de fer, pensant réduire leur foi en sang. Le combat est une guerre. Le vent portera leurs paroles bien au-delà des murs de pierre, et chaque écho deviendra flamme. Allumant l'aube sur leur terre, ô frères, ne baissez pas la tête, votre cri traverse le temps. Et demain, libre et en fête, il deviendra un chant triomphant. Ils ont lié leurs mains de fer, pensant réduire leur foi en sang. Mais le combat est une mère d'un peuple qui refuse d'abdiquer. Ils ont lié leurs mains de fer, pensant réduire leur foi en sang. Mais le combat est une mère pour le bourreau de ses temps. Le vent portera leurs paroles bien au-delà des murs de pierre, et chaque écho deviendra flamme. Allumant l'aube sur leur terre, ô frères, ne baissez pas la tête, votre cri traverse le temps. Et demain, libre et en fête, il deviendra un chant triomphant. Triomphant. Un chant triomphant. Iḍ ameggaz fell-awen. Ur tettut ara azekka gma-tneɣ Srid, gma-tneɣ Anas At Musa. Srid à 19h. Ruḥet ad d-teslem ciṭṭaḥ n tsertit. Ad d-immeslay ɣef les otages, ɣef la liberté, ɣef la Kabylie, depuis l'indépendance, qui a été confisquée, bien sûr. Atmaten, yessetmaten, ad wen-d-iniɣ iḍ ameggaz. Atan usawaḍ ar ɣur-m. Ass n lexmis ttiɛad. Nneɣ, i watmaten-nneɣ akk i yettazzalen ɣef les causes-nneɣ. Nruḥ ad nefk afud di Srid i Mass Anas, i Mass Mastan, d yiwen yettmeslayen akken iwata, il est très agréable à écouter, ad yertiḥ ula d lmux-ik ma s-tḥasseḍ ad yesteɛfu. Yerna yesɛa aṭas n tmusniwin am netta am gma-tneɣ Anas, tanemmirt-nsen. Ad nruḥ akk azekka ɣef 7, mais dagi mačči d 7, hata ɣef 7 n Fransa, yak? Kenwi dinna d 4, non, cḥal ssaɛa dinna kenwi? Atan 7 n Fransa dinna. 2, moins 14. Tuɣal 5 swayeɛ kan i yellan gar-aneɣ tura. Ah, c'est plus 6 heures. Ssmana-agi tesneqsem ssaɛa, ḥqa, oui, oui. Exact. Hatay. Ok, a weltma. Aḥuddu aḥunnu fell-am ula d kemmini leqdic-inem. Akka mi tḥas teqbaylit a weltma-inu. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, wigad i ɣ-d-itebɛen, wigad i d-ikkumuntin, wigad i d-intervenin, wigad i d-iceggɛen ijeǧǧigen i lcollectif, wigad i d-iceggɛen les cadeaux, wigad, aḥuddu aḥunnu fell-awen irkelli. Mais j'aurais aimé ad dépasser 300 personnes. J'aurais aimé ad dépasser 50K. Lmeɛna, ha la ttwaliɣ tura ad d-ɛeddiɣ di Sridat, waqila xedmen akk Sridat au même moment. Ad d-ɛeddiɣ ad xedmeɣ lemsala-inu. Ad wen-d-iniɣ iḍ ameggaz, aḥuddu aḥunnu fell-awen.